Cuman kadangkala ada sesuatu gawian yang menyebabkan kita ini rezeki tadi kada mau beparak nang maulah sial je orang bahari yang mendatangkan kefakiran, tamna'ul ghina, mencegah kekayaan. Kita baca akan malam ini sakira jangan tagawi. Nah ya kelak yang pertama nang maulah mencegah rezeki datang itu orangnya katuju guring dalam keadaan uryanan batilanjang. Han katia panggono ai ulun katuju jalaki manyuh batilanjang. Tu lain pulang. Makanya bila beisian anak walau halus guringnya batilanjang tutupi. Bujuran tuh bahaya secara kesehatan, bahaya orang guring batilanjang tadi, apalagi bekipas angin. Apalagi bebinian guring batilanjang, ya Allah. Musia ada tikus mariaben nalo. Maka pahumaan kada diselokot lagi ngejar tikus sarangkok masukinya apa ayo ini kan kejadian ada di Banjar kayak itu masuk tikus yuprasi bujuran jua tawa orang ini imbah kawin di Banjar nih jadi imbah kawin. Kenapa imbah nih toh kada ingat bisa lawang gueng lampu dipajahi. Iya kan anak Batarang ngaleh orang bahari itu kan ngaleh bakadab kada besalawar tikus lalo jadi tikus bila membagi kapingin pina labet pon jadi tikus masukinya maka tak dalam apa haber nang guring ini kada merasa dia mati laki menggeritiki bekihot apa haber operasi pian maka tikus Maria dia menang luncup nih toh. Jangan dibayangkan. Bujuran juga. Ini kisah. Kan hati-hati pian. Jadi guring yang batilanjang tuh mulai kakanak tuh jangan diberiakan. Itu mewarisi miskin. Yang kedua kencing dalam keadaan telanjang. Mohon maaf, buang hajat, bebaju kada, beselawar kada, masuk ke dalam jamban, lagi jambannya di pinggir sungai, ini WC dalam rumah, WC dalam kamar, imbah itu mampun maaf nih, batilanjang bulat masuk ke dalam WC, buang hajat di situ mewaris miskin juga, makanya bebaju kah sepanggal beangkat kah dinto, lah, han. Makanya salawar lelakian itu kan diulahkan lo karitnya pahamkah sekira jangan belumbus sebagian bila belumbus juga ada baju kah beanduk kah makanya masuk ke dalam WC itu sunat betutup kepala bahkan orang nang bebulang tuh sunatnya membawa bulangnya ke dalam WC itu saat buang hajat kada dipacul lah buteng jadi mulai kehanakan tuh jadi dipadahi tah. Kemudian makan dalam keadaan junub imbah tahu ya kalau tahu kada kah imbah perang dunia ya kalau mandi kada beudu kada makan itu mewarisi miskin. Bahkan bila ini diamalkan imbah tuntung minum banyu beudu kada mandi kada orang minimal beudu katiapang dingin ya jadi jarang banyunya banyu panas jarang sulangan minimal beudu nih bila orang junub makan minum itu kena efek sampingnya ampun maaf Tuhannya mangalilo pahamlah mangalilo tahu aja kalau mangalilo na'udzubillah summa na'udzubillah. Kemudian yang keempat maka banyak benar nih ini 34 macam bian ulun menguya kita mau ini sekira kita waspada ya kelah makan sambil berabah makan sambil berabah
Ini rajin kakak-kakak sambil melihat TV, ambil berabah, walau itijak bahiring kah, bati lantang kah, ambil makan. Makanya orang bahari itu menangati benar kakanakan makan pisang sambil berabah, nak beduduk je orang bahari. Kada boleh pamali je orang bahari makan berabah. Itu orang bahari tuh. Kenapa nih? Karena gering manahun je orang bahari. Gering manahun tuh mula miskin kalau. Nah, jadi makan tuh berduduk, jangan berabah. Nangapa kan nang dimakan? Berduduk. Masuk minum, mun minum berabah kayak apa? Hah? Kecuali kita yang gering. Kemudian lagi yang kelima, membiarkan tahamburnya sisa-sisa makanan. Bila hendak mengetahui orang tua apikan, makan aja bersih simpun. Bila orang tuh makan tahambur nasinya di higa-higa piring itu, tuh tandanya orang boros. Tahambur sisa-sisa makanan tuh. Kemudian lagi yang keenam, membakar kulit bawang merah dan bawang putih. Kulit bawang disaluput, itu mewarisi miskin. Kada dapang di sini. Kemudian yang ketujuh, menyapu lantai dengan sapu tangan. Kan bahari ada sapu tangan, diulah lap lantai itu jangan. Lap spesial lap. Kenapa? Karena lap itu desan di muha, diandak ke lantai. Makanya orang bahari kada hakun pakaian diulah lap. Karena dijejak orang, dihina orangnya. Itu orang bahari. Bisa kakak mendengar? Ya kah? Nah, pakaian. Kemudian menyapu rumah di malam hari. Malam jangan basah sapu. Guru basah sapu jangan, begegisik bolehlah. Apa pintaran begegisik malam rumah. Kemudian lagi yang kesembilan, membiarkan sampah menguturi rumah. Sampah ada dibiarkan, kada diberesihi. Tagana lawas sampah dalam rumah. Nah, jangan. Kemudian nang kasapuluh, memanggil orang tua dengan nama keduanya, menyambat kawitan besisi. Dahlan, minta duit pang. Wah, kawitan ngaran dahlan. Di kiau, minta duit pang dahlannya. Kemudian yang ke-11, mencongkel gigi dengan benda kasar atau pakai kayu. Menguit gigi pakai kayu. Ngalih bener boleh, maka cari kakuit gigi yang lain. Ini sedutan ini bagus bener, kada kayu. Ya kalau apalagi ulun pernah pang melihat lah, imbah sarwan giginya kasulitan, baya turun, tawing rumah orang dipitanya. Tawing rumah orang rumah sudah jebok dipitah, habis beluang tawing orang, maka minta gencang sakapingan gugur. Ini haramnya dubul, wajib membekiakan, keterlaluan. Kemudian lagi yang ke-12, mencuci tangan dengan lumpur dan debu. Nah, anu katujuh bakulai tanah lamok nang kada berfaedah, mun maulah dapur main masalah lawan debu ketujuh. Dan makanya orang bahari bila kakanakan main debu ditagur bener di kartak entah. Kan ada kalau kakanakan tuh kain bahari bayak debu, ada kada? Nah, ini kakanan bahari nih bayak debu. Bila biasa mayak debu tuh kakanakan tuha. Oh, ini kakanakan kada main debu lagi nya. Main HP-nya Mobile Legend. Yang ke-13, duduk di beranda pintu. Nah, orang bahari sangit bener bila kanakan duduk di muara lawang, apalagi sanja. Enak jangan duduk di muara lawang. Pamali ya orang bahari. Pamali itu kan bahasa Arab, fama maka tidak ada li bagiku. Ya sial. Pamali ya orang bahari. Pertama orang juga ngalih lalu lalang di lawang, awak genal duduk di tengah lawang, orang lalu sipak orang bemamai.
tuhan tuh. Jangan. Kemudian lagi yang ke-14, bersandar pada kaki gawang pintu. Tadi kan di tengah-tengah, ini bersandar di mana? Di tunggul antara dua nih nah. Lawang berduduk di sini. Sama nih tak? 15 berwudu di tempat qadha hajat, buang air besar dan buang air kecil. Ampun maaf, berwudu dalam jamban, berwudu dalam WC itu mewarisi miskin. Kan makanya julun bila beulah karena pian bila beulah kamar mandi mun kawa jangan bergabung lawan WC. Sekira nyaman di kamar mandi itu bila mandi nyaman bebacaan, bila imbah mandi nyaman beudo, bila dirait satu ruangan pak ruangan mandi di sini, WC di sini, kada ada bahalat. Nah ini tah beudo kita di situ, lalu bebacaan ngaleh, ada WC-nya, ada klosetnya. Walaupun kada bakal kloset, diluangi aja misalnya dasan ii. Nah itu mewarisi miskin juga. Jadi bila ruangannya ganal, ada klosetnya, ada kamar mandinya, dihelet barang tak sekira belawang, jangan tagabung lah. Kan kita bagus begitu sambil mandi sambil bacaan, sambil mandi itu nah sambil mengoboy sallallahu ala Muhammad, bagus tuh. Terus sekira awak sehat, awit muda, bercahaya. Bila sambil mandi sambil baca salawat, bujuran ulun ada besen paguran nang bila mandi bersalawat kawin tarus din bujuran nah kan kawin tarus artinya apa tuh aja orangnya, tapi bila bebina itu macam pina anom hakon sebulan-bulan ampihan sebulan 2 kali kawin kan pangulipin. Bagus benar tadi kan sallallahu alaihi Muhammad. Berapa sudah? 15. Kada kau tuntung dah malam ini. Ya Allah. Karena kebanyakan yang diingatakan minggu kaina kita sambung, ya kah? Minggu kaina. Sampai 17 barang nah. 16 menjahit pakaian yang sedang dipakai. Nih misalnya pakai tape, ada rungkang, kulir dipacol, dijahit di awak. Mewarisi miskin juga. Kepintaran. Pacol dulu lumbus. 17 mengelap wajah dengan kain bekas melap muha lawan kain bekas pakaian atau dengan pakaian. Makanya kan ada tisu oleh. Nah ini kita masukin nah ada orang ini dan ada merasa pian talapakan kamu kain ini. Ada ulama juga mengategorikan karena kita masuk pakaian jangan diulah lap muha kain ini. Contohkan. Makanya kan biasanya ada disediakan tisu spesial desan muha. Nah apalagi tisu basah nyaman. Cuman supir ulun pernah kejadian inyang ini ketujuh betisu basah, lalu ada supir yang nakal nukarnya tisu mijik, tau lah tisu mijik tuh. Tisu mijik gitu dijulungnya ada mati tisu basah kasayakannya kamu nggak apa aja supir nih muha aku asa kandel kada tahu tisu mijik. Nah kada tahu berdiam. Pakai tisu basah tisu. Nah, apalagi nih contohkan nah kayak ini nah kayak ini. Tuh ya juga melap muha dengan pakaian kita surangan. Apalagi pakaian kawan. Minjembang jadi. Itu maulah huwal kita. Baju kawan, surban kawan dilepakan. Bila kawan kadaridak haram. Apalagi kepintaran dinding masjid mah mangginya kasihan kaum tuh haram tuh amun menguturi ampun orang ada boleh lah. Makanya kita ada handuk. Nah kalau handuk itu spesial melap awak ada jadi masalah paham leh. Makanya orang bahari itu besanggo sapu tangan pian ya kelak
karena kalau sapu tangan spesial desan muha kada jadi masalah ya kah, apalagi menyapui muha pakai kupiah. Termasuk juga ampun maus hingus kupiah kawan dinyempus itu haram hukumnya kita. Maka nang 17 ini rezeki nang dicegah itu bukan hanya duit, tapi ketenangan hati, awak sehat, tentramnya keluarga, nyamannya beisian jiran, itu rezeki. Coba pian bayangkan duit banyak, bini laki ada, anak bagus, dihiga rumah memberi muar, apa habar nyaman lah, kada nyaman lah. Nah, ayo itu ngarannya rezeki bejiran kada dijulung oleh Allah. Keluarga seorang nyaman, rezeki nyaman, awak sehat, dihiga rumah mati jadi hento. Nah ya kelak bayi masak iwak hilang hatinya demah hati mencuntan sekalinya lakinya kelaparan demah orang hantu toh. Nah jadi ketenangan berjiran bertetangga itu termasuk daripada rezeki batin, termasuk ilmu. Nah ini maka yang ke-18 yang mencegah daripada rezeki itu membiarkan sarang laba-laba di rumah, termasuk sarang kabebitak ya kah bahari. Nah tuh di palapun, di sampaian tuh dibersihi, jangan ada besarang, jangan ada besarang. Yang ke-19 meremehkan sholat. Sembahyang tuh digawinya aja, cuman waktunya ditunda-tunda. Sembahyang subuh jam 6 kurang saparapat, sembahyang zuhur jam 3 nyaman payah sesakali jelawan asar sembahyang asar jam 6 kurang saparapat, sembahyang isya, sembahyang maghrib tak qada ka isya. Nah itu orang-orang nang melalaikan sholat. Makanya kayak apa aja orang tuh bahagianya bila sembahyangnya kada beres, kada sebujuran bahagia. Maka orang bahari bila ada anaknya dimarahi orang, nang ditakuni orangnya sembahyang kakadakah ya kalau mau ya kah sembahyang kakadakah ya kelak. Allahu Akbar. Jangan sampai sholat kita remehkan, karena itu mengganggu rezeki kita. Ada perezekian, ampun maaf, di rumah itu ada orang berlima, nang beempat sembahyang, nang saikong kada sembahyang, maka nang beempat tu taumpat sial. Bujuran pian taumpat sial, bujuran nah. Mun pian kada percaya buktiakan ha. Yang ke-20 bersegera keluar dari masjid sesudah sholat subuh. Jadi bila imbah sembahyang subuh berjamaah di masjid atau di langgar tu bagus bagena baca wiritan. Nih ada Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, cus buka hilang. Kasihan imam sembunyikan hantu. Tinggal surangan imamnya. Mafhumnya ngapa nah di sini? Kada membaca wiritan imbah sembahyang. Pian jangankan wiritan berataan imbah sembahyang subuh nih toh. Orang jenabi nang membaca Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, jangan ajirna. Karena Nabi membaca ajirni boleh aja pangajan, tapi bagus abdulnya ajirni. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar 7 kali aja Rasulullah imbah sembahyang subuh. Zuhur inya mati, dia selamat daripada api neraka.
Kemudian dibacanya pulang Allahumma ajirni minan nar 7 kali setelah selesai salat maghrib. Malam sebelum datang sembahyang subuh, waktu subuh matinya guring, mati. Kenapa jadi mati ya? Sekali diitihi di bawah ranjang durian 10 biji bebelah. Kan ada kejadian kita meninggalnya sebelum datang waktu subuh, naja minan nar, dia selamat daripada api neraka. Itu cuman Allahumma ajirni minan nar, belum lagi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, belum lagi Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, belum lagi qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, belum lagi ayat kursi, belum lagi Fatihah. Nah, maka wiritan imbah sembahyang subuh lawan imbah sembahyang asar tu penting. Guru ulun kada bisa bewirit guruai. Napa nang bisa pian beca? Jangan kalah lawan imul jakatik taros tasbihna. Ya kah? Mah? Nang apa nang pian bisa salawat. Artinya imbah sembahyang subuh tu imbah salam jangan langsung berjalan. Jangan langsung buka, ada nang diamalkan, itu amalan para zakian. Kemudian yang ke-21, pergi ke pasar di pagi yang buta. Sungsung tulak ke pasar tanpa ada hajat. Beda lawan orang nang berdagang, dagang sayur sungsung sedin ke pasar jam 2 sudah di pasar karena sedin mencari nafkah. Tuh kok jadi masalah. Ini nangapa kada bejalanan wara manyasaki pasar. Nangapa ikam jak ke pasar maitihi burit masyarakat. Nangapa kada penting. Kada denang digawi, kada denang apa. Lain aku ke pasar din bala liat gawian. Kada jadi masalah. Nah. Kemudian lagi yang ke-22, berlama-lama di pasar itu mewarisi miskin. Bagi orang yang menuntut ilmu begana belawas-lawas di pasar tanpa ada hajat, tanpa ada keperluan, bukan begawi, duduk-duduk santai di pasar, itu mewarisi miskin. Mun gawian di pasar kada jadi masalah. Ini ngapa kada duduk di pasar begana. Nah, belawas-lawas di sana itu mewarisi miskin. Orang nang disuruh belawas-lawas itu di masjid, apalagi pasahapan hanyarinya men benar guring. Anak guring saja di masjid. Hati-hati nang mana guring di masjid tu liur besi dijaga. Abujuran juga. Jangan sampai meliuri masjid. Bujuran nah. Bahaya itu, kasihan kaum. Tak kami pulang di masjid. Allah. Yang ke-23, membeli potongan makanan dari fakir yang meminta atau yang mengemis. Orang fakir nih ada makanan nang sudah dimakannya, kita tukari, itu mewaris miskin. Nang bagusnya ngapa? Julung duitnya, jangan diambil makanannya. Itu caranya. Kecuali sidin bejualan. Makanya ada guru nang melajari, bila kita jisidin berjalan diberi Allah kelebihan rezeki, melihat orang-orang nang berdagangan, nang kalau kita itihi dagangannya itu kada sahapa. Contoh nang dibawasin pisang, kadang dibawasin sasapu, kadang dibawasin mainan nang kada sahapa gitu. Nah, itu afdal fian tukari. Kenapa? Itulah orang-orang yang menjaga kehormatannya, menghindari inya daripada minta-minta. Dan abdal belebih cel berapa pisang nih harganya 4.000 jasidin 10 julung 5.000. Ini kada cel, orang sudah sakit, berapa ini harganya 4.000. Mbak, ya 4.000 bapak lah pisang nangka ini 1.000 gin ya.
Itu menyakiti nang bejual. Allah Allah Allah, itu amun kawa leh nambah rezeki. Karena orang nangkai itu pejuang-pejuang nafkah, kalau kita bantu hatinya himung, didoakannya kita mustajab doanya, Allah kabulkan. Allah Allah. Bahkan kadangkala pejuang-pejuang nafkah itulah yang lebih tinggi derajatnya di sisi Allah dibandingkan kita. Semakin lapah gawian nang kita gawi, semakin ganal pahala yang Allah Ta'ala beri. Beda, semakin kita uyuh mencari nafkah kewajiban, itu semakin ganal pahala yang Allah Ta'ala berikan. Nah, ini orang-orang yang menjemput rezeki. Kemudian lagi yang ke-24, berdoa keburukan kepada anak. Nih, kawitan-kawitan nang katuju menyumpahi anak itu mewaris miskin, dan ulun banyak menemui nang kayak itu. Mamanya bemamai, abahnya bemamai menyumpahi nang anak. Ampun maaf nih, kata-kata nang kada bagus keluar. Ampun maaf nih ulun contohakan, ikam nih bangsat binatang kurang ajar, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, Abu Dapur. Habis abu-abu disambetinya. Jadi jenang anak mah pian nyambeti ulun binatang, berarti pian binatang lagi jenang anak. Hah? Nang anak melawan juga di tengah kata tatian bahual nang kayak itu. Ulun guring terbangun, asa gempa bumi. Asa tahambur paparutan mendengar. Ya tuh ulun mendengar tuh asa tahambur peranakan namanya ay. Jadi kawitan nang menyumpahi anak tuh mewaris miskin, apalagi anak wani menyumpahi kawitan. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Orang bahari bagus, umah anakku nang beuntung, nang batuah, nang kaya, nang sugih, nang beiman, nang langkar, nang bungas, nang putih punai. Nah itu orang bahari. Bila kada kayak itu kur semangat jesidin, kur semangat jesidin, kur semangat jesidin. Amun ku itu mengukuh hayam. Arti kur semangat tuh artinya sayang. Nya man lam yarham saghirana, orang nang kada menyayangi nang halus-halus anak-anak itu kada bakal disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau baisian anak sunat memusut kepalanya, mencium dahinya, mencium pipinya, mencium tangannya, kakanakan tuh sunnah tuh mahimungi genal pahalanya. Mencium anak tuh ganal pahalanya, apalagi mencium umanya anak. Wah, bujuran ya kelak ganal pahalanya. Mbah rancak lo ya akan mengucup bibir bini atau mengucup bibir laki itu sama pahalanya mengucup hajar aswad. Asal hajar aswad seorang bulikan ini nah umanya hajar aswad. Iya kan? Imo tertawa. Ya kalau. Nah itu tuh apalagi anak tadi. Nah, anak tadi didoakan nang baik-baik. Guru sekumpul pernah menceritakan guru bangil jesidin besian anak. Kuperhatikan jesidin guru bangil nih kadada menyuruhi anak nangapa gawi surangan, kada menyuruh lawan anak. Lalu ditakutin apa guru pian kada menyuruh lawan anak, aku di sini menjaga anakku. Kalau pina di saat aku menyuruh anakku kada hakun inya durhaka lawan aku, kasihan inya jadi guru. Sampai sedemikian itu sidin menjaga anak-anak sidin. Allahu akbar. Nangka itu dijagakan sidin, apalagi menyumpah. Kada mungkin. Inilah hati orang-orang yang punya kasih sayang. Inya kakanakan itu lah menggaduh kakanakan itu, ada salah seorang wali, seorang ulama mengatakan menggaduh kakanakan itu sama menggaduh wali majejuk. Mafhumnya apa? Kakanakan itu kada berdosa,
wali majejupun kada berdosa, maka doa kakanak itu mustajab. Makanya nang abah nang mama turut tulak nak doakan abah mama naklah, amin ya Allah, banyakakan duit mama lawan abah ya Allah, nyaman mama abah banyak juga memberi ulun. Hah? Semakin banyak anaknya orang bahari banyak rezeki, kayak itu jual laki. Semakin banyak bini mendoakan laki, semakin banyak rezeki laki. Semakin banyak bini nang mendoakan, semakin banyak rezeki lelakian. Pahamlah, pahamlah. Ujar Nabi, iltamisur rizqa bin nikah, carilah rezeki. Ya pangulipinai katakan, carilah rezeki bin nikahi, dengan nikah. Semakin banyak nikah banyak rezeki. Iya kah? Itu hadis Nabi. Tak kurang bang ipin. Imol, hendak kamu kawin mol. Ungkos ya imol. Ungkos berarti imol nih umanya laki-laki yang bertanggung jawab. Sebelum nikahnya sudah memikirkan ungkos. Ya kakak, untung pian basian laki kayak imol nih. Wah, ya kalau mol, ayo imol ya kak. Allah, bang lepin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sudah, makanya menyenangkan hati kekanakan, anak kita kah, anak orang kah, itu menghapusakan dosa. Itihija orang-orang nang katuju mahimungi kakanakan itu matinya nyaman. Pujuran pian amalkan aja kadusa saben hari pian mahimungi kakanakan. Saben hari Jumaat sebelum sembahyang Jumaat barang aja pian bebagi wadi nang nyata wadinya kada ulahan Israel. Gagudoh, gumpal, pintul guring, pintul daging. Itu kada ulahan Israel. Apam, lupis, sulada, gaguduh benyalam. Seminggu sekali pian itu mahimungi kekanakan, Allah mudahkan urusan pian. Guru ulun sudah juga guru mahimungi kekanakan, bersedekah sudah juga. Kenapa yuk guru masalah ulun kada habis-habis, rezeki ulun kada mau banyak guru ulun sudah beribadah, maksiat ulun tinggalakan. Jawabannya satu, berarti Allah Ta'ala sayang lawan piang. Bisda kisah, idza ahabballahu abdan ibtsalah. Itu jawabannya, Allah sayang. Tanda orang kada disayangi Allah hidupnya mulus, kada ada masalah. Itu tanda kada disayangi oleh Allah. Contohnya Fir'aun laknatullah. Kalau seandainya umat manusia tahu di balik musibah yang Allah Ta'ala berikan, di balik Allah berikan kesempitan rezeki, maka mereka setelah dibukakan oleh Allah di akhirat tentang hikmah yang demikian, maka mereka kalau seandainya dihidupkan kembali, mereka menginginkan setiap hari dapat musibah dan ujian dan bala. Kalau seandainya dibukakan hijab. Nah, tapi kita kada paham. Kita ini kada paham lawan Allah. Nah, maka kita belajar mencari ilmu, memahami takdir yang Allah Ta'ala berikan. Kemudian yang kelima, mematikan lampu atau lilin dengan cara maniup. Ini lilin dimatiin, betiup, itu mewaris miskin. Makanya nang dulu-dulu tagawi nang ada kalau nang berulang tahun lah, nang panjang umurnya, panjang segala-galanya. Tiup lilinnya, ditiup lilinnya, sebuting sudah pakai muntung meniup, itu mewaris miskin. Imbah itu pulang lilinnya itu kan wadai kelak, wadai ditapakakan kamu hak takut ya, itu mubazir dua.
Nang ketiga bernyanyi nang panjang umurnya itu tasyabuh dengan orang-orang non muslim. Tiga ada salahnya. Mana sudah meniup lilin, mubazzir, tasyabuh dengan orang non muslim. Tiga udah salahnya. Imbah itu bermusikan, bejugitan, pulang bebinian lelakian. Ya kalau cinta satu malam, misalnya lagunya nang kayak kita. Empat salahnya. Empat dah salahnya. Banyak lah ampigin jua-jua gin nang kakak itu ulang tahun behiman, ulang tahun hayamannya wong Solo ayam geprek kaliju sorongannya, maulitan di rumah situ sorongannya gabin berendam la ilaha illallah. Ini nyata tak salahnya sudah. Jangan jangan Mbah mun hendak pang anak nih bahasa kita tuh ngapa baca dua salamat bahabsian kah mun hendak mengadakan juga baca manakib kah ini tuh atau ku kiau anak yatim 41 ikong suruh inya mendoakan anak pian tadi bagus kayak itu daripada nang umur panjangnya panjang umurnya umur panjangnya panjang atas bawahnya. Happy birthday tuyul. Ini pernah kejadian nang anak tuh hingga mengambil duit kawitan. Napa bila ulang tahun happy birthday tuyul, nang anak jadi tuyul. Ini dibenjer kejadiannya nih tak Mbah secara akal tuh nah bila pian basian duit 1 juta ya kala hilang seminggu ada hilangnya 200 100 300 itu berarti malingnya orang parak. Kenapa salah kaulon kenapa nah ini ulun serius biar ditawakan. Amun bujur-bujur maling asli diambilnya berataan 1 juta nito kada mau pangnya meninggali berarti ambil sedikit nito berarti masih ada rasa kasihan lawan ampun duit ini maling masih beiman sedikit. Iya kakak amun maling bujuran apanya meninggali sikatnya berataan. Pahamkah kadakah happy birthday tuyul. Kada bisa bang bahasa Inggris itu. Nah, pang pes bacanya pes. Ini bahasa Inggris ini bahasa orang munafik. Tulisannya apanje dibaca apansa. Tulisannya I love you dibaca I love you. Tulisannya Monday dibaca Monday. Ya kah? Iyalah pes. Salah bahasa. Ya kala iya kakak kah nyaman bahasa kita bahasa aja jangan nyunuti bahasa orang mun kada bisa banyak pian gara-gara kada bisa bahasa carok jadinya carok. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu mewarisi miskin juga jajua-jua ya kala jajua-jua apalagi pulang waktu ulang tahun tuh ditukarakan tupi nang luncup dak lah ada kada pengalaman tupinya luncup mol ya mal no tinggi kalau shot pian tahu lah sejarah tupi luncup nih tuh napa apa bang Lepin guru genal mana guru genal ini kupiah nah tahalang dana Allahul jalali wal ikram. Itu bahari sejarahnya bila ada orang Islam bermurtad 4 agama non muslim dicirii diulahkan tupi nang kayak itu lambang orang-orang nang murtad. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa nang menyerupai dengan satu kaum tak masuk dengan kaum itu. Ini bahaya keimanan karena bahaya. Makanya kita pelajari tauhid keimanan. Iman anak kita kena imbah itu pulangan ditukarkan terumpit pulangan
tututnya. Nah, banyak benar salahnya. Kita ini sudah banyak salah, berhindar dengan sesuatu kesalahan-kesalahan yang menambahi kesalahan kita. Na'udzubillah, na'udzubillah. Kasihan anak. Makanya jar orang wayah ini nyaman kakanakan bahari digaduh daripada kakanakan wayah ini. Ya jelas saya nyaman maitihi emak-emak bahari daripada emak-emak wayah ini. Emak-emak wayah ini ras terkuat di muka bumi, risting kanan biluk kiri. Itu kisah lah. Inya bila zaman sudah semakin tua maka permasalahan itu semakin banyak. Nang kaya manusia semakin tua semakin banyak pikiran. Bila hendak kada banyak pikiran jadilah orang gila. Inya sudah kada berpikiran. Gilanya itu napa? Inya no problem, kada memikirkan. Maka orang nang ahlul ma'rifah inya kada umpat berpikir. Wa kafa billahi alima wa kafa billahi hasiba wa kafa billahi wakila. Awan Allah ja udah berataan Allah nang maatur, kada umpat inya berpikir. Ujar Allah rezeki aku nang maatur, inya kada mau umpat ya kah? Lalu kada banyak pikir, kada jadi banyak masalah. Itu memerlukan kedalaman ilmu tauhid dan ilmu ma'rifah. Kemudian lagi menulis dengan pena yang rusak, pen sepanggal patah atau pin rusak dipakai desan menulis tuh mawarisi miskin. Nah, jadi pian bila biasan anak bila pinnya rusak tuh kerakan biasa. Ini pin bejerit macam-macam begetah lah. Pensil kah, patlot kah, full pen kah, bila sudah rusak jangan. Tamasuk ulun tambahiakan manggaduh wasituha. Tolong situha lah. Tahukah wasituha? Wasi anom. Wasi tuha. Tahu lah. Wasituhanya itu nang berugut-rugut, nang kada purna lagi. Itu wasituha nang jangan digaduh. Buang. Anu guru dibuang diganggunya. Kayak apa saja diganggu? Beriakan. Orang yang diberiakan pulang diganggunya ya beriakan lawan orang yang bisa kada hendak juga patah. Kayak apa cara mematahnya? Nah ini cara mentalak orang yang begaduhan wasituha. Caranya nih karena itu gajen lah bila kada taberesihi bisa nang di rumah itu begetalan lain sangkadi lain sangkadi itu lain laisal patah bila sangkadi paija getal tumpah garuha. Terus sang kading itu nang begitar sampai yang begitar juga malah terus sang kading itu ngarannya itu ada minyaknya. Bila ada nang besang kadi ambil aja minyaknya ke rumah ulun ya kah. Ini nang awak na besisik begetal atau panas atau gering maiyun manahon kada sing ampih-ampih baya ditihi orang ada wasi tuha jasidin. Jadi di sini ada kawasi anom. Wasi Tuhan nang mangusisa itu di dalam wasi itu ada khadam, ada jin nang beendak di sana. Lalu caranya kita menalak, kalau orang kayak apa caranya menalak nih toh? Cara memberesiul hendak melajari karena menyayangi benar digaduh-gaduh kena. Baik kumpulakan wasi Tuhan tuh nah jual wasi betimbang. Nanti ya banyak lo bertukar wasi. Berapa sekilo ini mall wasi mall? Berapa sekilo? Hah? 7 apa? 7.000 jadi mall sekilo. Hah? Aluminium berapa aluminium? Sama 7.000. Wah, kemurahan mulai 21.000 sebuteng aluminium sekilo. Akunya berjual mulai. Bagaya mulai. Ya mal. Nah, mana contohnya lah? Cara mematahnya tuh nah. Mall ada situ kamu bisa mall. Ada mulai. Anggap nah ini wasinya lah sini gagangnya ada rajin gagangnya nih atau nang disebut apa itu hulunya kah hulunya. Nah ini wasinya nah ini hulunya ini tangan lain wasi contoh aja nah ini hulunya ya kah ini gagangnya tatak sajari pada nang ingkutannya ngita
atau pian pitah. Maka jikalau wasituha itu ada jinnya di dalam, jinkah, junkah, jenahkah, ngarannya jin tadi, jin muslimkah, jin kafirkah, syaitan kah, pian tatak dinta sajari daripada hulu tadi atau kada behulu, sajari pian tatak, pian buang, udah selesai. Itu pian sudah membebaskan jin nang dikurung, nang ada nang bagana di wasituhan itu. Mana takut terserah aja pakai gegaji wasi kah, jangan dibakar. Ulun pernah menamuni orang kesurupan serumahan, binian nang laki nang anak serumahan kesurupan beenam. Oh mak julun nang kayak ini begumpal serumahan kesurupan. Assalamualaikum Jun. Waalaikumsalam. Pinandu kah julun? Pinandu aja lawan pian. Nah bila pinandu selamat sudah. Ngapa julun neh? Pinan marasuki ini beretaan. Anu juai ustaz aja. Rumah kami di Salukut. Ujar jinnya berpandir. Maka menunjuk no. Gitu. Biar kurang-kurang ke menggetar atas bawah. Rumah kami di Salukut. Ya. Maka bebinian bakarudung kada la ilaha illallah. Salah bersalah. Hadang holojon, hadang. Maka hendak marung kaulan ulun. Maka awaknya genal. Lamak pulang nimun bacaan menindihi mati ulun nih jalannya. Ambil enam nang kesurupan kayak apa? Saikung ditangkap, saikung pulang. Rumah kami juga di Selukut. Hadang dulu julun. Siapa nang menyelukut julun? Si Anu aja, Ustadz Anu aja. Nah, pingkuk dah, pingkuk nah. Jadi jar ulun hadang dulu jinai. Nang menyelukut ikam siapa? Ustadz Anu aja. Nang ini pang nang ikam merasuk dia menyelukut kah kada menyelukut. Namun kayak itu urusannya julun, ikam jangan sangit lawan nang ini. Ini ampun wasi kada tahu kisah. Mun ikam sangit ditangi Ustadz nang menyelukut situ. Ujarnya leh berikan jalan harus sadar serumahan pian karubuti hajun ustadznya situ tiwas mati sudah orangnya nang kesurupan ini mati sudah orangnya. Kenapa? Abahnya ini hibat betetambahan, hibat mengobati orang, cuman bersahabatan banyak baisian wase nang anak cucu kada bisa menggedoh datang ustadznya nang manalakakan nang manalak nih kada bisa di Salukutnya bacakannya ayat kursi hamuk jinnya rumah orang hancur. Orang bila hendak menggusur rumah orang tuh cariakan dulu gantinya ada kompensasi dinto kelak. Dinto caranya mising Salukut kasihan orang serumahan. Jadi jar ulun ikam ditangin nang menyelukut aja ile jinnya kan bungul jua jin ini. Alhamdulillah kada bebecaan ngapa-ngapa ditangi jin situ enggi makasih jin berterima kasih jinnya sarangnya itu ustad ulun dengar informasi harau anaknya gering. Ini bahayanya, hati-hati. Jadi bila pian tatak itu insya Allah wasit nih nah ini wasit nih ini mikrofon bang lah. Nah di sini gagangnya misalnya lah baik karis kah samurai kah sampana carita kah apalagi nagerunting kah bubur bunting kah ngaran wasitnya banyak tah. Ada apa itu lok 9 kah lok berapa kah nang sudah cacat nih toh. Nah tatak nih sajariji tatak dinto maka selamat sudah pian. Ayo jual bekilo gintu wasi kada jadi masalah lagi pian. Bila pian kulir manatak julung lawan orang nang bisa manatak. Daripada begeduhan menuhanakan wasi ya kah. Nah hati-hati benar pian lah. Nah, wasi ini toh Allah amun wasinya nang kaya sempana cerita lok 9 lok 13 nang purna wasi tadi. Nah andak digaduh bujur-bujur disimpani diulah koleksi barang antik. Nah, jadi masalah jangan dituhanakan. Ini wasi diulahkan ke lambu kuning lah, diulahkan nasi lamak lah, diulahkan kopi lah, maka kopinya kada begula. Kenapa? Jinnya kancing manis. Kedusa lagi bila pian tatak selesai dan itu pian jangan takutan
jangan takutan. Bilanya takutan julung nah orang nang bisa, nah ulun nggak bisa lagi, nah selesai. Itu kisahnya. Itu mengganggu karajeki karena bisa salah i'tiqad. Kemudian lagi menyisir rambut dengan sisir nang rusak. Suro itu sudah apa tuh? Apa itu? Kada begigi lagi itu ngapa? Rumpung dah suronya. Ya kala. Atau berpatah-patah diulah suroi. Jangan dipakai. Ganti. Itu mewaris miskin. Tak masuk surul tata, suroi tatal. Entukah? Nang maanu kutu toh. Anjing daripada saking muarnya nah. Kuok ya mendehut patah. Jangan dipakai lagi nih tak. Nang bagus tuh bawa begundul kada besuroi lagi. Makanya ulun ketujuh begundul lebih irit. Pertama kada nukar sampo lagi ya kala, nang kedua kada nukar minyak rambut ya kala, nang ketiga kada nukar suroi lagi, nah penang disurui, nang keempat kada bakutu tadangsar kutunya, nang kalima ujar bebinian lalakian gundul itu kada playboy ngan kada liur baungan. Ya kalau gundul siapa yang menaksir? Mol begundul lah. Itu daripada lah kisah aja. Nya bila lelakian tuh pina mining jembul, kutu haji tadangsar pian. Itu membaikkan. Kodopong lah sama aja. Tergantung hatinya juga. Banyak panang si butak banyak bini ya. Kisah lah ya. Begaya aja lah. Kemudian lagi nang selanjutnya 28, tidak mau berdoa dengan kebagusan bagi orang tua, kada mendoakan kawitan nang baik-baik. Ya minimal bila hendak dianggap anak soleh dan salihah itu minimal sekali sehari membaca doa Rabbighfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Itu sekali barang. Sudah ditulis tuh anak nang bakti lawan kawitan. Kemudian 29, memakai surban sambil duduk. Bebulang beduduk. Jadi orang bebulang tuh sunatnya berdiri. Makai bulang tuh nah, jangan beduduk. Lah, nang mana bebulang? Lalakian sunat bebulang. Sunat bebulang. Hendak sembahyang bulang, jadi haji kah? Kada jadi haji kah? Bila hendak sembahyang sunat bebulang. Beijazah pulang-bulang nih tak. Belajar lawan guru, jangan sembahyang puntal, kalambo diulah bulang. Ay bujuren, ulun melihat pian. Bisa ceramah di masjid sini orangnya. Kalambo diulah bulang. Kenal benar bulangnya. Bikinnya tahu nih orangnya makhluknya nah. Bulang itu kan cara memakainya, cara melilitnya, makanya ulun kada bebulang. Dan ulun takutan. Ujar guru bahari ada kisah. Guru itu orang kandangan. Bahari guru ngisahkan. Sidin ini bebulang, karena sidin para embah asar tulak ke berebeh pembacaan majlis di berebeh pembacaan jadi guru ngisahkan. Nah sidin bebulang kan sunat hukumnya bebulang tadi. Nah kenapa di berebeh itu membuka majlis tak kawin sidin? Nah bahasa kita bebini biasa di berebeh tuntung majlis naik ke rumah bini anom, nah mbah makan bulik malam, bulik sampai ke kandangan. Kenapa malaman itu sidin keuyuhan, tuntung pembacaan naik, imbah naik memberi napakah batin lawan bini anom. Bahaya mbah napakah batin imbah makan keuyuhan berebeh taguringan tuntung guring takajut tengah malam pada subuh. Hah? Ancap aja sidin bahari kena happy langsung aja lagi nah pasang bulang tang pasang nah kada marsa lagi. Kenapa mulai ini surban terkait
bini anom itu bihang itu ngapang penglipin ngapa nang ngapa gitu orangnya kakaitnya dua kala nangaran sidin gelubuk nah punta lain kena bulik ya lagi berkendaraan bulik sidin nah kada merasa biha bejuntai sini dem hati ini puting surban padahal biha bini anom maka belangnya ping hapulangan asik kayak bukan derana nangaran hati gelubuk-gelubuknya kada bepada pang bini anom tuh lawan bini Tuhan beceramin kada kan makanya bila hendak turun tuh sunat beceramin pun talaina sampai ke rumah parak subuh mengatuk dibukai oleh bini Tuhan tang merangut jeneng bini datang di mana aku jisidin datang pembacaan bujur-bujur jeneng bini maka menating kain nang bini menyingking ayo aku datang pembacaan di bebe jisidin bujur-bujur jeneng bini datang di mana datang pembacaan di datang tengah malam nih ngapa anu imbah itu dijinjit oleh nang bini di telinga bus dipair disuruh beceramin peng begentong ini kisah nyata nah pian percaya kada pokoknya harus percaya ini bang kisahnya apa ada kau bukulim lagi yang pengulipin ayo cakanya siang wajar aja berjalan di dedeyan tak kait penurang ya Allah kanya hati-hatilah ya Sayyidi ya Rasulullah apakah kabar ya kalau jadi kalau lelakian bebulang tuh hukumnya sunnah tetapi bila lelakian bebulang berjalan keluar rumah dikiau orang tuan guru sidin kada tuan guru sidin orang biasa aja kada beilmu cuman ndak mengamalkan sunnah Rasul tapi sidin bebulang dikiau orang guru maka wajib sidin menyahut ampun maaf jasidin aku kada guru aku mengamalkan sunnah Rasul aja bebulang nenek nah kayak itu kewajibannya ini kada seorang guru kada alim kada saibar bisa ceramah hadirin hadirat banyu dingin dalam cirat pintar bepandir pembacaan bebulang gonal-gonal ya kalau kada dikia orang guru bemamai kada dikia orang haji bemamai tangan kada dicium sanget nah ini masalah ham nenek perlu dioperasi hatinya nenek maka bila salaman orang aja mangkopakan kahidong ya kalau sekira orang mencium itu ngarannya orang nang hendak ketujuh di mulia akan jangan sama kita makai kupiah putih sembahyang hukumnya sunnah tapi bila kita kada jadi haji memakai kupiah putih niatnya memakai sunnah dapat pahala tetapi bila kita belum jadi haji dan belum umrah orang mangiau pak haji wajib kita menyahuti ampun maaf ulun masih belum haji entah aja jawaban kita jadi orang sunnah mengamalkan sunnah bila orang kada batakon bila orang kada mengiau kan jadi masalah nah telah amun ulun bebulang kira-kira kayak apa lah abut saku netizen lah nah jadi sekali barang pian mengamalkan lelakian lah bila sembahyang di kamar barang puntal ambil ijazah lawan guru ulun nak be ijazah bulang lawan pian puntal surangan Allahu Akbar bebulang imol aja bebulang rajin pula melah tapi bebulang tuh sembahyang hati-hati jangan lunglup tak kasih ini bulangnya nina kayak apa sujud ke desah kena lah yang sunnah tuh di dalam kamar surangan sembahyang mengamalkan sunnah Rasul. Kemudian lagi kita tuntungakan lah ya kalau 30 memakai celana sambil berdiri jadi bila merasuk salawar tuh berduduk jangan berdiri bila berdiri mau waris miskin duduk rasok binian lakian nih tak pokoknya yang dipakai kampas kah berduduk jangan berdiri katanya pengalih ya bila kada kawa ayo sudah mau kada kawa
Kemudian lagi nang ke-31 bersikap kikir, kikip kada pemberian. Nah, bakhil, ingkin berejut, pamalar. Nah, itu mewarisi miskin kena dunia akhirat nih miskinnya pian. Kemudian 32 terlalu hemat. Terlalu hemat. Orang makan iwak saikong hingga ada sepanggil. Orang makan hayam tuh diigot nih kada dikucup-kucup aja lambat habis. Ada boleh nih tah kikir nih tah. 33 berlebihan dalam kehidupan, boros. Nah kada baik juga boros nih mubazir. Orang HP harga misalnya nang standar 4 juta 3 juta atau 2 juta nya nukar HP nang salawi juta terpakai kada mubazir nih tah. Kemudian lagi ke 34 suka menunda-nunda dan meremehkan pekerjaan kebajikan atau menyepelekan dosa besar. Nah masalah kebaikan dikaina-kaina akan aku handakai bersedekah jakai nama hadang tuha aja pas tuha habis duitnya karena aku kepingin aja ke majelis taklim jakai nama hadang aku tuha aja pas seorang tuha majelis nyampihan. Gurunya meninggal nyasal kada pokoknya dalam urusan kebaikan kajut nyasalnya dikajut aja inya pemulaan aja sasupan kan amun sudah turun istiqomah selesai. Atau menyepelekan dosa ganal dosa halus kan dosa ganal disepelekan tuh mewaris miskin kada apa-apa aja sedikit juga bisa-bisa murtad nih tak. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Nah ini nang mencegah rezeki. Adapun yang terakhir di antara nang mendatangkan rezeki itu di rumah nukar Quran, andak dan baca. Itu mendatangkan rezeki. Jadi minimal bila di rumah itu ada 4 buah kamar, 4 biji Quran di dalam kamar itu hari-hari dibaca walau seayat. Itu nang mendatangkan rezeki. Kenapa? Karena bila ada Quran apalagi dibaca di dalam kamar atau dalam rumah itu mengundang malaikat rahmat. Maka bila malaikat rahmat itu datang ke rumah inya mendoakan penghuni rumah tadi nukar Quran. Kemudian lagi bila di rumah itu ada tasbih diandak atau dipakai dibaca dikatik itu juga mendatangkan malaikat rahmat. Jadi minimal pian baisian tasbih sebuting seorang nang di rumah tah. Kemudian lagi di dalam rumah itu bila ada serban lawan pashafan termasuk mukena itu mendatangkan rahmat. Jadi bila mukena pina buruk-buruk nukar nang terbaik pashafan pina bau hepak berdebu bila sujud wahin 7 kali banyak wahinnya pada subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Ini bagus masa kita berganti ya kah? Itu juga mendatangkan rahmat. Menyetel di HP orang mengaji, menyetel orang maulitan, nah itu mendatangkan rahmat juga. Kita mendengarkan, kita sudah kuliah mengaji, cari barang ketik nah ya kalau orang maulitan dengari. Nah apabila mendengari dangdutan nang musik yang itu lagunya itu kada mengandung kena nasihat-nasihat, nah itu mewaris miskin juga nih tak. Nah apalagi nang mendatangkan rahmah ada tabungan tadi nang pian niatakan duit pacah desan basadakah. Ini duit pacah apalagi duit genal diniatakan desan orang minta sadakah itu mengundang rahmat juga. Nah apalagi banyak gambar Baitullah, gambar makam Rasulullah, gambar orang-orang wali, kaligrafi ayat Al-Quran tuh nang mendatangkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Gambar kawitan di dalam rumah tuh, gambar wali hibak di dalam rumah, gambar kawitan kedede salah nih.